près du Water. Le jour vient de s'éteindre et ce n'est pas la nuit. L'ombre a des reflets clairs, des lueurs attardées scènent de la douceur et des grâces fardées sur les contours plus fous de la ville sans bruit. Personne. Une langueur dans l'air flatté se mêle à la subtile odeur des feuillages mouillés. Les arbres sont plus grands, paraissent dépouillés, dorés à la mesure que le soir ensorcelle. Là-bas, le canal dort. Ici, le lac se tait, à peine apéridé par la légère brise. Le pont sur son fond vert doucement s'imprécise, effaçant toujours plus ses arches en retrait. Une cloche parfois rythme de sa voix grave le battement pressé dont s'agite mon cœur. Un trouble m'a saisi, qui m'arrache des pleurs. Un grand trouble à la fois redoutable et suave. Tout mon être se fond dans l'ardente beauté dont l'heure a revêtu la nature pâmée. Le songe élève aux cieux mon âme sublimée. Elle plane longtemps dans son vol exalté. Je reste frissonnant et ravi dans l'attente d'un mystère inouï, doutant en ce transport. Si c'est l'amour divin ou l'invincible mort qui soudain m'a frôlé d'une grande aile lente. Au crépuscule gris, sous les arbres bruissants, j'ai vu devant mes yeux apparaître mon rêve. Image lumineuse en un jour qui s'achève. Ce n'était qu'un vain jeu de clairs reflets mourants. Fantôme hallucinant qui dans l'ombre se lève. Il sortait de moi-même, effluve jaillissant. L'envoi l'avait fait naître en mon cœur bondissant, qu'enchantait à présent sa vision trop brève. Car, un doigt sur la bouche, il montait dans les airs, d'un vol puissant et sûr, d'un grand essor, si fier, qu'il semblait tendre à Dieu. Comme des vagues lentes, sur la terre glissaient de bleuâtres vapeurs. Je croyais respirer près des roses troublantes. Un goût de volupté se mêlait aux senteurs. Sur les mornes canaux, la nuit descendue, laisse flotter son voile et traîner son manteau. Où vont-ils donc ainsi, glissant au fil de l'eau, les lancings altiers parmi l'ombre épandue? Ils sont là, depuis quand? Le long des quais déserts, sous les vieux ponts moussus, surgis sur l'onde morte, tels grands les ailés qu'Albert se supporte, qui pour le refleurir tout grand se sont ouverts. De quel rêve merveilleux dont s'enchantait leur âme, ont-ils gardé l'image en leurs yeux éblouis? D'où sont-ils descendus? Quels désirs inouïs ont laissé dans leur cœur la cendre de leur flamme? Ils se sont renoncés, dirait-on, sans espoir, pèlerins recueillis dans la ville endormie. Barque de pureté, geste lent du rythme, fantôme d'autrefois que suscite le soir, mais parfois gouvernant
à travers les étoiles, que sème sous leurs flancs la splendeur de la nuit, redressant vers les cieux leur beau col au reluit, la clarté de la lune, et déployant en voile leurs ailes d'argent mat, on les voit, tout vibrants, d'une superbe ardeur, s'emparer de l'espace, ou bien se disputer la compagne qui passe, rivaux d'amour d'un soir, courroucé et sanglant. Un instant le désir, sur l'eau triste et croupie, a déchiré la nuit de sa terrible voix. Le spectre du passé se levait, plein d'effroi, d'avoir vu palpiter si près de lui la vie.